Niam ntxawm tais pog Tsab. Pog Maiv tus tom no leej twg? Tus no yog Hmoob Hawj los? Hmoob Xyooj los? Sib hais sib tham thiaj paub, sib nug thiaj paub, tsis nug ces tsis paub. Ho tus no yog es peb hu ua pog yom, koj yog pog hu li cas? Pog Xeev los? Pog Xeeb los? Tab sis tsuas tias peb cov me nyuam ces peb neeg nyob qhov ces tej zaum peb thiaj tsis pom koj thiaj tsis paub koj, tab sis mas tej zaum thiab kuv txiv los los nej yeej sib paub kawg. Ces pog Xeeb. Yog tsis muaj ib leeg nyob ib qho ces tej niam tej txiv sib coj sib khiav los mus ces tug mus rau ub tug mus rau no ces thiaj tsis tau nyob ua ke mas pog. Yog peb tau nyob ua ke no peb coob thiab lawm yom. Yog Yaj Yig tus niam tij yom. Zoo siab os, zoo siab tau paub. Tsis yog tias nim no lawv muab txiv ntxawm tso puag nram es Vias no ntshe peb twb tsis tuaj qhov no ntshe peb twb tsis sib pom. Ntshe peb ho mus nrad tag mas xyov tus mus nrad los mus tsis mus ntshe twb tsis sib pom. Kuv niam thiab cov qua qua mob taub hau tas li. No paj laj na. Tus no ces ib teb paj laj nyob rau lub hnab nws ev raws hov. Quaj quaj noj paj laj, noj paj laj kev taub hau kom zoo ib pliag ces quaj dua ces rov noj paj laj dua na tus no. Laus lawm thiab ces. Pog Mais. Pog Vam na. Ib leeg ib qho ces tsis paub os. Ntawd zoo siab, zoo siab ib leeg peb mam li los. Tsis tau tau thiab tab sis mas ib me ntsis mam li los. Ua ntawd. No ces ua zaub mov noj qhov no na. Hnub no yog hnub vas cas, vas cas vas thib, tsab no vas thib tso, xya, vas thib 7. Hnub vas thib 7, hnub no vas thib 7. Hnub no vas thib 7 lub 9 hlis 2020 na. Ces li no xwb, qhov no ces qhov txiv ntxawm nplooj lawv tej av tej chaw nyob na tej no. Qhov no tag nrho qhov no puag nrad ces yog txiv ntxawm nplooj lub tsev na. Tej no ces puav leej yog tib si os, puag tod cov txiv neej xav tias yog yawg Vam Muas lawv. Ces ua lub paj coj mus lo rau pem txiv ntxawm na. Pem no ces peb tsis nrog luag muaj txiv, tsis muaj txiv ntxawm nrog luag hu lawm. Cov me kwv tij cov me neej tsa na. Cov no ces yog pom nyiaj ntau. Ntau tsawg los tus pog ces ib xees ces thov ces muaj ces koj tseem ntawd muaj mus pem ces yuav muaj li ua. Cov niam cov txiv thiab laj ces pom zaum no xwb os. Zaum no ces peb tuaj saib zaum kawg xwb, ntshe pom thib no xwb na. Ces ntshe nws ncaim peb mus neb, es peb yuav cas nco nws. Nyab, es xav tias tsis muaj tshuab luam los kav liam peb muab ntaub nplaum nplaum ib yam li dab laug Yeej hais xwb. Muab ntaub nplaum. Dab laug Yeej los tias nyob Vias Cas los twb ua ntawd tau no ces peb ua tej zaum nyaj tau. Rau qhov peb tsis tau ua dua tab sis dab laug tias nyob rau Vias Cas dab laug lawv siv li ntawd. Lub niag paj, lub paj loj nraud, lub hauv cas loj nraud thiab. Ces Ntawd, ntawd. Ces qhov koj nplaum tau ces peb kuj nplaum xwb es puas tau muaj ntaub nplaum mas. Yog tsis tau muaj ces kom cov hluas mus yuav. Txib cov hluas mus yuav. Es peb yuav ua nyias muaj nyias ntsho li no tab sis mas nyaj ntshe leej twg yog tus txaug ntawd yuav tau thov lawv txog peb. Yog thov leej twg txaug. Tseem phab lis tus txheej txam xwb. Tsis tau muaj txheej txam los? Peb cov me nyuam los peb muaj nyias tug ua ntsuag ntawm dai no na. Ua ntawd. Ces peb, ua ntawd. Thiab peb ua yam li tes ntshe peb yuav ua tau ua yam li thab Hmoob Mes Kas, nws nyob tim Mes Kas tias mus ua dab teb los na. Nws hais cov xav txheej es no txog peb lub txiaj npib ntawd ces nyob rau dab teb ces cov no cov lawv siv tiag tiag na nws hais. Piav muab cag mus ceg txawj piav, nws mus dab teb los no nws hais. Cov ntsuag ntawd loj ces coj mus ua eb yoob. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ນີ້ເປັນອັນຫຼານເພິ່ນເນາະ ນີ້ເປັນພໍ່ອາວເດີ ນີ້ພໍ່ເປັນອ້າຍຄິງຂອງເພິ່ນເດີ. ນີ້ພໍ່ກໍເສຍແລ້ວເດ້ ເສຍໄດ້ 10 ກວ່ານີ້ລະ 10 ກວ່າປີນີ້ລະ. ໂອ້ 10 ກວ່າປີແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. Peb xaws lub paj, peb niam mas nyob ntawd zov peb xaws cov no tsuag peb coj dai pem. Thaij me me no xwb yuav ua hauj lwm na, mam rov qab thaij duab lwm zaus. Es kuv ib leeg kuv kuj xaws tsis tag ne, lawv twb tsis ua tsi lawv kuj tsis xaws. Yog lawm mas, sib pab tsis ua cas.